Diolch. Dyna chdi, Oh, thank you mawr. Thank you. Amser bwyd. Oh. O'n i'n gallu arogli fe pan o'n i'n dod mas yn stafell i. Gaethon ni bwyd Indiaidd neu curry. Iechyd da, Uh, Penblwydd hapus i'r ddau na chi. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi. Birthday boy. Ni'n haeddu hwn ar ôl heddi. Yndan. A so'n teimlo'n euog am y peth o gwbl. Na. Fi wedi rhoi gormod ar Very fy neis. mhlât. Very neis. O, rhaid iawn i'r bwyd. 2, 3. Di gath ei... O, chutney fi. Mae gennai cardiau fan hyn a mae 'na rhifau ag enwa arnyn nhw. Oce. So dwi'n mynd i roid y cardiau i chi yn ôl eich yn ôl trefn y rhifau. Nath o gychwyn off efo'r cwestiwn gynta yn reit hwylus, yy gofyn pa anifail ydi rhywun a ballu. Pa anifail fysa nhw a pam? Pawb i ateb yn eu tro. Arth. O, cuddly bear. Gwdw, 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 gwdw! Mawr a blewog. A erbyn y pedwerydd cwestiwn o'dd 'na lot o emosiyna o gwmpas y bwrdd. Iawn. Be ti'n edmygu fwyaf am y pedwar arall? Oh, give it to me sister. Yy, na, dwi 'di deud hyn llwyth yn barod anyway de, ond dwi'n meddwl ma' y ffordd wyt ti, ynde, o lle ti 'di dod... Ia. ...a dy gefndir di a bob dim, ffordd ti 'di troi dy fywyd rownd ag y person wyt ti, mae'n amhosib bod na, mae'n amhosib bod rownd ti heb teimlo cariad. Mae jyst cariad yn llifo allan ohono ti. O lle ti 'di dod a ddim 'di cael y cariad 'na, dwi'm yn gwybod sut ti'n neud o. Ie, dwi'n gwybod. Ti'n hollol, hollol, i ddefnyddio dy air di, ti'n hollol amazing. So, ia. Diolch. Diolch. Um, Dylan. Um, fi wir yn edmygu dy onestrwydd di a bod ti mor agored am bethau fel iechyd meddwl oherwydd mae hwnna'n rhywbeth, a pan eith y sioe 'ma mas, fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth holl bwysig i bobl o'r wlad i weld bod dynion yn gallu fod mor agored am iechyd meddwl, cos dyw e ddim yn digwydd digon aml. Arwel. Um, fi'n gweld ti fel, um, fel rhyw fath o frawd bach mawr. Ti oedd yr un gyntaf ni wedi cwrdd â yn y tŷ a fi'n cofio'r sgyrsiau cynta gaethon ni a o'n i'n o'n i'n becso amdano ti. O'n i wir yn, o'n i'n meddwl ma' Arwel yn itha mae'n itha sensitif, ma' fe'n a ma' lot yn mynd mlan, o'n i'n gallu gweld o'dd o'dd dy dy ben di'n fishy. Yym a o'n i'n meddwl o'n i jyst moyn edrych ar d'ôl di a fi'n teimlo erbyn hyn ti 'di ffindo'r hyder rhywle i sort of just derbyn pethe a ma' s- ma' ochr gwahanol ohono ti'n dod mas a a fi'n dwli ar yr ochr 'na ohono ti. Ga i jyst deud de, jyst i fi gael deud yn rhan efo hwn, na'i mynd rownd powb yn unigol. Fysa rhaid fi ddeud rhywbeth 'lly ond fatha... Ffeindio hyn yn anodd. O. Carry on, as you were. Ie, ti eisiau deud? Na. Dwi'n meddwl na be oedd fwy na dim efo hynny oedd be oedd pobl eraill 'di bod yn ddeud amdana fi. Um, a ella pethau dwi ddim wedi bod yn teimlo amdano fi'n hun. Um, ie, yeah, just yn... Sut ydau? Um, Ella bod o jyst fatha ryw realisation i fi na dydw i ddim yn Pan fyddwn ni'n cau drws Tŷ Ffit am y tro olaf fory... O, paid mynd i fi crio! Y profiad 'ma i gyd. Yr hwyl 'da ni 'di gael. Dwi'n mynd i chwerthin, do dwi 'di chwerthin, ond dim bob un weekend. Basically dwi 'di chwerthin am 7 wsos. A dwi 'di gael pedwar ffrind amazing. Hynna fydda i'n mynd o 'ma. Teulu bach ni 'di hwn. Paid neu' fi crio. Teulu bach fi 'di hwn. Da ni yn deulu bach ŵan. Dwi'm 'bo os 'di hwnna'n ateb iawn, ond dyna'r ateb sgynna i. Dwi wedi bod yn poeni na dydw i ddim yn ddim wedi bod y person dwi eisiau bod. Um, Ia. Ti moyn ni'n dod nôl ato ti? Wsos nesa. Fi'n credu yym i fi yym cyn dechrau hwn yym o'n i genuinely ddim yn gwbod beth o'dd yn ffawd i. A yym o'dd rili angen hwn arno fi. 'C'os o'n i'n meddwl ma' isie rwbeth i newid ond fi ffili neud ar 'yn unan. Ie. So felly be' fi myn' i gymryd gyda fi a so moyn y drws 'na gau. A fyddai'n cymryd chi gyd achos genuinely yym hebddo chi sai'n gwbo be- fel beth bydde'n digwydd i fi a fi genuinely timlo fel bo' chi gyd wedi achub fi. So diolch. Y pobl, y profiadau, be dwi wedi ddysgu, t'mo' yn amlwg ma'r routine newydd 'na mynd i fod yna sydd yn gwella fi'n hun, ma' jyst ma' jyst bob dim dydi? Symud ymlaen, mae jyst yr newidiadau bach 'na dydi? A fel chdi'n dweud, mae jyst y cam gynta 'na i... Mynd i ben dy hun, ti- ie. Yym. Ie, na, dwi'm mynd i ddeud dim mwy. Na i di setio hyn off. Um, I fi, yn amlwg mae'r tîm yn lle special yn dydi, a mae o'n lle lle 'dyn ni efo lot o atgofion 'dyn ni 'di ca'l profiadan profiada anhygol yma. Ond yn y bôn brics a mortar ydi o 'de? So pan 'dan ni'n cau'r drws 'na ma' pob peth 'dan ni 'di ga'l o fan hyn ma' yr atgofion y perthnase sy ganddon ni y tools sy gennyn ni pan 'dan ni'n cau drws 'dan ni'n mynd â hynna i gyd efo ni. So mewn ffordd dwi'n mynd â bob dim o Tŷ Ffit efo fi yndydw? Yym. Ag jyst rhan nesa'r siwrna 'di hwn 'de. Pennod nesa 'dyn ni 'dyn ni fel 'ma 'wan dydan a dwi'm yn gweld dim rheswm i hwnna newid. Fedri di fynd drwy fywyd yn meddwl yn rili uchel o rywun medri a dim deutha nhw ag ma' bywyd yn fyr. Yym dwi'n mynd yn emosiynol. Mae bywyd yn rili byr so dwi'n meddwl mae'n rili bwysig gallu deud wrth rywun be ti'n meddwl ohonyn nhw a mae'n rhoi gymaint t'od y pethe odd oedden nhw'n deud wrtha fi mae'n rhoi gymaint o boost yn dydi? A actually mae gweld dy hun drwy dy lygid rhywun a- drwy'r llygad rhywun arall weithie yn yym yn rhywbeth hollol anhygoel i wneud. Bore cinio olaf, pryd ola ni hefo'n gilydd yn fama rŵan de, ond 'dyn ni'n mynd i ga'l lot o pryda efo'n gilydd. Yndan! Da ni'n dod i tŷ chdi! Oh my god thank you! Address. Aw. Ma' mae 'di bod yn ddifyr yym ar gymaint o agwedda' gwahanol. Yym yn amlwg pen- dau ben-blwydd yn ystod y penwythnos so 'dan ni 'di ca'l 'on bach o o ddathliad. Yym 'di ca'l neud abseilio sy'n rwbath nad dwi erioed 'di neud o blaen ag yym ie mae 'di bod yn eitha eitha anodd ar adega 'fyd o ran emosiyna ag yym ie meddwl be' sydd i ddwad. A raid i pawb rwan mynd yn ôl i bywyd normal nhw yn hapusach ac yn gwybod efo'r tools 'ma yn gwybod be' i neud. Be' ti'n meddwl sy'n digwydd penwsos nesa te? Dwi'n excited am wsos nesa. Dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gael lot o hwyl dy Gwener. Yndan. So os ti'n gwallt a make-up, hyn dwi'm yn dallt, os ti'n gwallt a make-up, da ni gael, dim bod ni'n prodi ar yn byd, ond da ni gael trial o make-up. Dwi'm yn gwybod Ar y os dydd Gwener. gawn ni trial. Dwi'm Ie, dyna, dwi'm swn i- dwi'n gobeithio gai, achos... Y trial, ie, neu siŵr bod chdi'n edrych lashes a falle. Oh my god. Dwi'n mor excited i just teimlo'n ddel. Cos dwi'm yn meddwl... Oh. Dwi'n gwybod dwi'm yn hyll. Ond dwi'n gwybod dwi'm yn ddel chwaith. Ond dwi'n gwybod hefo make-up, alla i edrych yn ddel. So dwi'n edrych ymlaen at gael make-up neis, lashes, roid contacts i fewn. Mae eisiau neud siŵr bod chdi'n cael yr moisturiser a conditioner cywir a ballu does? Ie. Eisiau be... Boes gen i am pethau fel 'a, dwi just angen torri ngwallt. A beth am y locsyn A'r 'na? locsyn 'ma. As Just in just, trimio fo. ia. A ti am, ti'n mynd i edrych, dim bo' chdi ddim, ti'n mynd i edrych gymaint well efo hwn jyst i trimio. Yndw. Dwi yn edrych ymlaen i weld be' 'di mhwysa, be' 'di mesuriada a ballu, ond dwi'n teimlo fatha bo' fi 'di ennill yn barod, so dwi'm yn meindio be' sy'n mynd i ddod allan ohono fo, achos dwi'n me'wl o ran iechyd meddwl a ballu yn enwedig hwnna ydi'r yr y lefal dwi 'di bod yn yn pwysleisio fwya, a dwi mewn lle gwell rŵan na dwi 'di bod ers blynyddodd maith. Fi'n stryglan heddi oherwydd fi'n gwybod, so i'n mynd gytre, cos mae rhaid fi fynd nôl i bywyd go iawn. A mae fe fel dod fan hyn yn rhyw fath o ddihangfa i fi, a fi just, fi'n dredo gadael, wel, dredo gadael chi, ond dredo mwya actually mynd nôl i bywyd go iawn, cos fi just, fi fel 'a ar hyn o bryd, a I could go either way. So fi'n, 'na beth fi'n stryglan 'da mwya, 'na pham fi'n fel i fi bore 'ma. Oes rhywbeth fedrwn ni wneud i helpu? Na i jyst cadw mewn cysylltiad. You know, obviously fi'n gweld chi wythnos nesa anyway, ond... Ie, ie. Fydd o'n bach gwahanol wsos nesa bydd. Bydd. So, da ni'n mynd i fod efo'n gilydd, ond ddim yn y sefyllfa yma. So, ella bod o'n bach o fatha phase out mewn ffordd. Ie, ie. A nawr fi gorfod bod yn big girl a mynd nôl i bywyd go iawn pob wythnos. Pob pethe, pob penwythnos. A ma' hwnna bach yn scary i fi. Hwn yw'r anoddach i fi, fi'n credu. Ie. Ie. Just y popeth yn dod i ben. Ie. O ran beth 'yn ni 'di ca'l o ran y profiad yma. Ond cofia ti 'di cryfhau ers does di yma. Be sgen ti rŵan, oedd gen ti ddim pryd hynny, de? Ie. So mae gen ti'r holl tools 'ma, mae gen ti ni, ag ti ddim yr un lle ag oeddet ti. Na. Ti ddim yr un person ag oeddet ti. A dwi'n gwybod ti'n deud ti'n mynd nôl i bywyd go iawn, ond ti'n Person wahanol yn mynd ti'n yn ôl. mynd â fersiwn newydd ti i hwnna. So Ie. mae gen ti pennod newydd rŵan, does? Oes, oes.